Iziko elinkinkisha amanzi rainwater lithi ide yafika ingxaki emandla yamanzi nekukudala kulunyukiswa abahlali ngayo eGauteng. Since 2016 and later on in 2019, we have been asking for forensic reports that have been completed to be made public. I-Democratic Alliance eGauteng ityhola inkulu baphathiswa eliphondo umnumzana Phanyaza Lisufi ngokupheka nokufihla ingxelo zophando olunzulu. Iqela leNigeria lithi liphethwe kakubi lisakugaleleka eLibya phambi komdlalo wokuzibekela indawo kwitumente yamazwe eAfrika iAFCON eBangazi. Bhotani Mzikantu namhlanje livunyiwe idinga sokuphakela indaba ngolwimi lwenkobe singaphosanga maseko masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Iziko elinkinkisha amanzi rainwater lithi ide yafika ingxaki emandla yamanzi nekukudala kulunyukiswa abahlali ngayo. Eliziko lithi uvimba walo wamanzi kwiphondo laseGauteng uyalambatha. Eliziko lokunkinkisha amanzi limemelelwa masipala ukuba bahlise izinga lokukhupha amanzi ngomyinge wepesenti ezi-3. Inkqubo yokuhanjiswa kwamanzi kwiphondo laseGauteng kuquka ovimba bokugcina amanzi base-rainwater ikwimo enkenenkene kanobom kwaye oku kuqatsela ngenxa yengqatsini yelanga egqubayo kweli phondo. I-rainwater ithi iphulukana namanzi acocekileyo ukuyokuthi ga kumyinge we-40%. We have noticed that the storage levels throughout the province, they have declined significantly. And we are realizing that with the ongoing heat wave, the situation would get worse. So if we don't take action as rainwater, we will actually get into a point where we're saying we are struggling with water. Some areas will not have water. I mean, I'm talking about the 3 metropolitan municipalities, your city of Johannesburg, Tshwane and Ekurhuleni. Those are the 3 municipalities that are consuming a lot of water from rainwater. They take over 77% of our water. Umaru uqwele ngelithi abeme bephondo laseGauteng bangawakholelwa amarhe okuba kungakho into ebizwa njengo-day zero kuba eliziko liqule lagangatha kodwa umemelele ukuba amanzi asetyenziswe ngononophelo. I-Democratic Alliance eGauteng ityhole inkulu baphathiswa yaseGauteng uPhanyaza Lisufi ngokupheka nokufihla ingxelo zophando nzulu. uLisufi ngosihlalo we-ANC kweliphondo ujamelene nokungathembeki okuvakaliswa ngamaqela ohlukeneyo. I-DA, i-Freedom Front Plus ne-AfriForum zimemelele ukuba umongameli Cyril Ramaphosa athabatha amanyathelo ngakuLisufi. Inkulu baphathiswa yaseGauteng oko ingabonisani ngasonye nosihlalo wesigqeba esilawulayo we-DA uHelen Zille kwiqonga lonxibelelwano lika-X ngokukhaba ngawo omane kwe-ANC ukuba isebenzisane ne-DA eGauteng. I-DA ithi ayithatyathelwa ngqalelo ekuhlabeni kwayo ikhwelo lokuba inkulu baphathiswa idandalazise eluntwini zonke iingxelo zophando nzulu ezafunyaniswayo ukusukela ngo-2016. Xa kungoku i-DA itshotshe ntla ngelithi kunorhwaphilizo i-ANC eluqumayo kweli phondo. Since 2016 and later on in 2019, we have been asking for forensic reports that have been completed to be made public. And we have always wondered why these reports that are paid for using states' money or government money is actually not, seeing the time of day. And now it's becoming apparent that there is actually, corruption that is actually then happening behind there. Kananjalo i-DA ikwagxininise ukuba baza kubhalela umkhuseli woluntu kwilinge labo lokuqubisana nokurhuqa eludakeni kwesidima sabantu ngenxa yokusilela kogqithiso lwenkonzo eGauteng. Similarly, also be writing to the public protector, because it cannot be that you would have NGOs that are denied, the ability to help the vulnerable members of the community. It cannot be that you would have services that are supposed to be delivered in hospitals not being delivered because there's corruption that is taking place. Ukanti ke i-DA ikwakhalazele ukuba i-ANC ziveza ilubala njengengafuni ukusebenzisana kulawulo lwaseGauteng nanjengoko kumacandelo amathathu anikwa amaqela kungekho nelinye elineofisi neliphatha ngaphaya komyinge ka-3% xa equkwa ewonke amaqela alawula umyinge ka-2% kuhlahlo lwabiwomali ngokubanzi lwaseGauteng. Ndimlo
Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC eGauteng. Umongameli we-ANC umnumzana Cyril Ramaphosa ubongoze amalungu nabaxhasi beliqela ukuba baxhase urhulumente wobumbano wesizwe nakubeni i-SACP iwucekisa iqela lamakomanisi alihambisani nokuqukwa kwe-DA kwi-GNU. Ithuba lokuzibhenca ngeli xesha urhulumente wobumbano kazolonke egqiba iintsuku ezilikhulu elawula ngokutsho kwe-ANC. Nangona kunjalo iintsuku zilikhulu kwasekwa i-GNU zishiye imbumba kanxantathu izintsalo. ICOSATU ne-SACP ziwutshikilela umsitho wokuzibhenca we-ANC eluthuli house nto leyo ibonisa intando ezinzulu kwimbumba kanxantathu. Mongameli wombutho omkhulu umnumzana Cyril Ramaphosa lumkise imbumba noluntu ngokujonga i-GNU ngamehlo athi sisicwangciso sabathengisi. People have said that in other countries, when the governing party loses its majority, sometimes they refuse to accept the will of the people. In South Africa, that is led by the African National Congress. We made it clear that we accept the decision of our people and the will of our people. Mnumzana Ramaphosa uqhube wathi abemi beli babonakala bewamkela lo rhulumente ngokohlolo lwezimvo kujanje. Uhlabi khwelo kumalungu e-ANC nabaxhasi bayo ukuba asebenzise lithuba ekubonakala ukuba abantu bayayithanda kwakhona i-ANC. The ANC remains committed to ensuring that our manifesto, as adopted by the National Executive Committee and by various structures, the alliance and all, will be implemented. Impumelelo ye-GNU iyakubonwa ngokuzalisekisa injongo yayo yokucutha indlala ukungalingani nokungabikho kophuhliso. Njengoko sesitshilo urhulumente wobumbano i-GNU ubhiyozele iintsuku ezilikhulu asekwayo ngokapha estudio sinaye umhlelo wezopolitiko umzwandile Mbeje esizawukhe simngcambazise ngalo mba. Bramzwayi siyakwamkela. Sikwemukele sibingelele nababukeli. Ngamafutshane nje Bramzwayi, ingaba lo rhulumente we-GNU uyasebenza? Uma ngabe sibona izinkomba zokuqala yebo kusekuseni ukuthi sesingasho ukuthi usebenza ngokuphelele. Kodwa uma ngabe sizobheka izinkomba, uma ngabe sibheka lezi zinsuku eziyikhulu ezu100 ezedlule, kuyakubonakala khona ukuthi uyasebenza. Nakuba kukhona mhlawumbe kungavumelani lapha nalapha ya. Sikusho kanjani lokho na sibheka ezomnotho? Uyabona ukuthi selokhu kungena uhulumeni omusha, umnotho ukhombisa uba nezinhlayiya ezithembisa ukuthi mhlawumbe uzokhula. Ngisho ke mhlawumbe udaba olwaziwa nanoma ubani selokhu yaqala i-GNU upetrol ukhombisa ukwehla njalo. Engicabanga ukuthi abantu abaningi abathokozisa lokho. Na njengoko sesitshilo Bramzwayi i-SACP ikhangeleka ingathi ayifuni ukuzidibanisa kanye nale GNU. Ingaba esingasisiphelo sembumba kanxantathu? Inkinga khona ke uma uzobheka i-SACP nekushoyo mayelana ne-GNU uhulumeni wobambiswano ukuthi ke bayawugxeka kakhulu, kodwa ke umbuzo omkhulu ukuthi amanye amalungu ayo ngisho nosihlalo we-SACP uyilunga lecabinet ye-GNU. Uyabona ukuthi kukhona khona ukuphambana kwembono. Ngicabanga ukuthi into mhlambe ekhathaza i-SACP ukuthi babona ngathi izwi labo alilikhulu ukwedlula abanye abakhona. Phela i-SACP ne-ANC bangoza kwabo bayasebenzisana. Bacabanga ukuthi mhlambe into esho yibo kufuneka ilaleleke kakhulu kunale esho abanye. Yiyo into engicabanga ukuthi mhlambe ibenza ngathi abezwani kahle. Kodwa okubalekile ukuthi ngisho usihlalo uDokotela uBlenzimande uyilunga lecabinet le-GNU okusho khona ukuthi nakuba beyigxeka kodwa ke basakuyo. Ingaba intoni enye yeyabalulwa ngumongameli kwezinsuku zilikhulu? Into esho umongameli ke uthe mhlambe ngiyacabanga ukuthi uzokhumbula phela bekhuluma ke namalungu eqembu mhlambe anokungabaza ukuthi ngabe le-GNU iyalisebenzela neqembu. Into ayishilo uthe zonke izinhloso ezayisho i-ANC ngesikhathi khankasa ziyingxenye ye-GNU okufana nani nje okufana nanokuthi ke ukudala amathuba emisebenzi, ukukhulisa umnotho nanokuqeda ububha. Wathi ke lokho baqinisekisa ukuthi nakuba
ngoba bezosebenza nezinye izinhlangano kodwa izinto ezibalekile iANC efisa ukuthi iziqhube zingcenye yeGNU. Ngiyacabanga ukuthi ke okwamanje naphezulu ukuthi kukhona mhlambe ukungaboni ngasolinye vele phela amaqembu angafani lana ngisho nasemndenini owodwa imbono ihlukana kangakanana ke mangabe ukuthi imndeni vele engahlangani kuyoba khona ukuphikisana kodwa into ebalekile kukhomba ngathi azikho izinkomba ezikhomba ukuthi GNU mhlambe ingehluleka esikhathini sisibonayo. Sibambe ngazibini kweBramzwayi. Sibonge nakubukela. Ukanti ke ngoku masithi evenkleni siyabuya emva kwayo. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba ku-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze kuba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo. Ukanti ke xa sihlabela mgama umboniso womculo weopera ubizwa iLady in Red uza kubanjwa ngale mpelaveki siya kuyo eKapa. Injongo yalo mboniso kukuxhasa abafundi baka grade 10 ukuya ku grade 12 abakwizikolo ezingathathi ntweni. Ukanti ngoku siqhagamshelana nomseki walo mboniso umnumzana Vukile Sodlongwana akhe asicacisele ngawo. Mnumzana Sodlongwana siyakwamkela khasixelele ngentsusa yalo mboniso womculo weopera yintoni yakhuthaza ukuba uqale. Nobathembu ndiyabulela ngelithuba ninika lona ku-SABC nangenkxaso esoloko nisinika yona ngeminyaka edlulileyo. Uthando lomculo weopera, ukuthanda imfundo, ukuthanda ifashion, nothanda ukutya ke ndingakubalula because zizo izinto ezikhoyo ezidibanisa abantu ku-Lady in Red. Zezo zinto ke ezenza into yobana sicinge okokubana masenze lo mnyhadala since 2015. Ikakhulu kuthanda imfundo mandiyicacise loo ndawo. Ingaba zeziphi izifundo enigxila kuzo ukuxhasa abantwana? Ndingatsho ndithi i-science, i-technology, i-engineering ne-maths zizo ezi sixhasa kakhulu kuzo under ke i-leadership kaProfessor Ajayi ose-UWC. Kodwa ke sijongile nezinye ke izifundo ususela kulo nyaka nobheka phambili kodwa kuminyaka edluleyo besoloko sijonge ezo zone kuphela. Mnumzana uVukile ngunyaka wesithoba niqhuba ingaba iziqhamo ziyabonakala? Nobathembu zibonakala kakhulu kuba umnyhadala lo ukhule kakhulu even nevenue lesele siyisebenzise kumgangatho ophezulu kakhulu. Eyo nto ndingayibalula into yobana kala besingenazo ibhasari but ususela last year sikhupha ibhasari. So la nyaka uphele ke sikhuphe ibhasari ezisixhenxe. Abantwana bafunda e-UCT, bafunda eStellenbosch nase-UWC. Abanye benza imedicine, abanye benza ezomthetho kunye ke ne-engineering ne-science ngokunjalo. So kamba abantwana ba-invayithiwe nabo kulo nyaka bazosicacisela ke ngolosihlanu okokubana baqhuba njani esikolweni. And le bhasari sibanika yona ayo bhasari yonyaka, yibhasari yezifundo. That is le nto kuthiwa yi-full term academic. So bade bayogqiba befunda ngale bhasari. So ingaba zeziphi izikole esele lifake isandla kuso? iJoe Luhlaza in fact over eKhayelitsha neLuhlaza High School zizo zibini ezi besoloko sisebenzisana nazo nesithathe kubo abantwana kodwa ke injongo zethu kukwandisa izikolo kulo nyaka ulandelayo. Kunyaka ozayo nijonge ukugqiba iminyaka 10 ingaba yintoni engalindeleka? So kakhulu ke ngale sinemincili kakhulu ke ngaleyo into kuba kule minyaka 10 izayo sabe siyigqiba sibhiyoza sijonge into bana sibe seJoburg sicelebrate eJoburg nase-Cape Town because sakhe sakhona eJoburg ngo-2016. So sawubuyela ke kulo nyaka uzayo because ne-sponsors siyazibona into bana abaxhasi bethu bayaza bafuna ukufaka isandla kulo nyaka uzayo. Eyona nto ke sifuna uyandisa kakhulu kukunyusa inani lebhasari kulo nyaka ozayo. Sifuna at least sikwazi ukunika abantwana noba bayi-30 ibhasaries nanjengoba ngoku kulo nyaka sifuna uzenyusa kwezi zixhenxe sitsho uba sinokwazi nofika kwi-10 nangaphezulu msazana.
Okokugqibela umboniso ngolwesihlanu ingaba lisekhona ithuba lokuba banomdla bazibandakanye. Msasazi, hayi ke kudala sathetha ngomnyhadala lo. Siyaxolisa kubantu abangekabulawa amatikiti. Bawuske bazame ngendlela yoyibukela ngesithi bayibukela kumabonakude. Kodwa ke akusekho matikiti ngoku. Sesigcwele kamba ngoku sesilungisa nje indlela yabantu mabahlale ngayo nendlela nokwenza the final touch-ups kumcimbi lona singawo msasazi. Sibambe ngazibini kuwe. Owasetyhini omnyama ozigqatsele isikhundla sokuba yijaji wothukile engalindelanga ukuba ibengaqhubi kakuhle ngomgangatho wezigwebo zakhe kwinkqubo yodliwano-ndlebe ye-JSC. U-Advocate Penelope Magona Dano ngomnye wabagqatswa kwisikhundla sokuba yijaji kwinkundla ephakamileyo yaseNtshona Koloni. Wothuke woma u-Advocate Magona Dano ngelixa kudandalaziswa indlela aqhuba ngayo enkundleni, waze wazithethelela ngelithi kokokuqala efumana ingxelo enje ngezigwebo zakhe. Hearing of this, Acting JP. I do wish that you had informed me perhaps prior, and I would have expected then that maybe you as well as the JP then would That's have correct. assisted Both me. of us. Yeah, would Yes. have assisted me where I was weak on. So just caught off guard. I've written a lot of judgments at the time. I would have prepared for this question also on time. I've written a lot of judgments at the time. I really never had any negative comments from your side. I do think, sorry, No JP. problem. I do think that obviously my writing style got better, and I'm sure. Well, I have not heard if there was any written complaints to your side about that. Ngoku masithitsi ixada kumagqabantshintshi ezithe zaqaqamba kwihlabathi siziqale ePakistan. Formal proceedings of opening ceremony. iRussia nePakistan ziqalisile ukuchambaza ngobunganga bemikhosi nokusingela thungeni linye. Isebe lezokhuselo laseRussia likhuphe ingxelo yokuba lamazwe mabini ebebambe umsitho ovulwe ngemihobe yalamazwe nokuphakanyiswa kweflegi. Waquka ummandla kafayayo ziyanqoza kwaSirayeli ibutho iHezbollah ithumele intolomlilo lihlabe umhlaba kummandla welilizwe zincothuka eLebanon. Isithethi sakwaSirayeli sithi zingamashumi-90 izithonga zeHezbollah ezidlakaze uSirayeli ovele emanxeba-nxeba yiHamas. Qakatha qelele eVenezuela. Insizwa ezihamba ngogaga zirhanqe amaziko omlilo. Ukanti ke ngoku njengesiqhelo ngeli xesha sinayo intatheli yethu ezobuchwepheshe uSandile Hlangani esiza kumngcambazisa ngezamaqonga onxibelelwano. Sandile, siyakwamkela. Yeyiphi imiba etrendayo? Abantu abaninzi ku-social media ngakumbi ku-X bothuswe kukubulawa komnye wabasebenzi kwenye yebank eziphuma phambili. Loo nto ke yenzeke kwindawo okanye kwisithili sasempangeni. Abantu imibuzo abazibuzayo nokukuba sikhuseleke kangakanani na xa sisemisebenzini, ngoba le nto yenziwe yenye yee-customers ebingakhange yathanda indlela athe lo msebenzi wenza ngayo okanye wamnceda ngayo. Okwesibini ke noba uzawuyazi okokuba kukho i-concert kaChris Brown eza kwenzeka between i-14 ne-15 zikaDisemba. I-Women for Change ke enye ke ye-organizations elwela amanina okanye abantu abangoomama ithi ke lo kaChris Brown makangavunyelwa okokuba makangene ngaphakathi ekhantrini. Uzawukhumbula ke ukuthi wavuma isigwebo esithi okanye izityholo ezithi waye wahlukumeza uRihanna omnye ke owayengo-girlfriends zakhe. So ngenxaba wayivumayo ke lento, le organization ithi makangavunyelwa ngene. Bathi ke badinga ii-signatures eziyi-28,000 okokuba batsho abantu abemi beSouth Africa ukuthi abamfuni ukuthi aze apha. Sizawuyazi okokuba ke wenze i-history wathengisa amatikiti anganga-94 within 2 hours. Okokugqibela ke i-Sandton Drive ikwiphulo
iphulo okanye i-ANC kuphulo lokokuba amayitshintshe i-Sandton Drive ibize ngokokutsha. I-political parties aziyifuni ke le nto, zithi ke yenye yeendlela ze-ANC yokokuba mayiwaste imali endaweni uba makuthathwe loo mali leyo isiwe kwi-service delivery. Azipheli ke trends noba mabanilandele ku-social media. Sandile Hlangane. Sibambe ngazibini kuwo. Kwezemidlalo, iqela leNigeria lithi liphethwe kakubi lisakugaleleka eLibya phambi komdlalo ukuzibekela indawo kwitumente yamazwe eAfrika iAFCON eBangazi. iSuper Eagles bekulindeleke zidlale ngokuhlwanje kodwa ndaweni yoko zithi ziza kukwaya lo mdlalo. Kusenjalo kwitumente, uPaula Badosa udlulele kumjikelo we-16 kwitumente yeNigbo Open eChina. Masijonge kula manqaku namanye kwihlabathi. Zikodukile zathi xidi eAbuja iSuper Eagles emva kokujikwa esithubeni zayokuthi ngcu kwisikhululo esikude nePala ebeziza kudlalela kulo. Iqela libambezeleke lingananzwanga iiyure ezili-16 kwisikhululo senqwelomoya esithekele nge-250 km yonke kuyokufika eBengazi. Kulapho umbutho webhola ekhatywayo waseNigeria ugqibe ekubeni eliqela liwukhalale lo mdlalo. Lo mbutho uthi iqela lawo lijikelwe kwisikhululo i-Al-Abrak xa kanye beliza kuthotyelwa eBengazi emva koko alanikwa sithuthi sokusuka kweso sikhululo. Amagosa aseLibya akhanyele emangomlenze omnye ukuba ibisesangapom esi siganeko. Atsho ebongoza iNigeria yamkele noba kuyakraka. Urhulumente waseNigeria akachazekanga tu kwaphela. I mean, if you look at particularly the Nigerian national team, the crop of players that we have, have to go through, make a lot of sacrifices to represent our country and to play for it. Kusenjalo umqeqeshi wePortugal uRoberto Martinez akagungqi ukhusela ikapteni yakhe uCristiano Ronaldo ominyaka e39. Oku phambi konquzulwano lwe-UEFA Nations League phakathi kwePortugal neScotland engosotheko ngokuhlwanje. uRonaldo sele efake isithathu samanqaku kwimidlalo emithathu. Kodwa Martinez ufumene isixeko ngokukholelwa kuRonaldo amkalisa umdlalo kulandela ukuphuma kabuhlungu kwePortugal kwi-quarter finals ze-Euro. We assessing every player and how they feel. Cristiano has been working really well in this camp. Siziqongqothile zasemini nje into zakuthi ukanti siyabuya kwakhona ngentsimbi yesixhenxe ngokuhlwa. Hlangabezana xa bethu beniphathela indaba ngolunye lweSwati ngecala emva kwentsimbi yesihlanu. Desidibane kwakhona kamnandi.